Nouche. Au mal. Nouche, tu me manques. C'est soudain comme si la forêt pouvait manquer à l'arbre. Je n'ai jamais écrit de poème sans toi. Je suis dans un bain froid de solitude, de misère. Et les mots ont le poids des loques sur les plaies. Et les images sont avares et butées. Et tout ce que je dis réfléchit une absence. Je reçois le présent comme un trésor, la pioche. Mon plaisir maintenant, c'est de tuer le temps. Se masquant de fumée, le bois vert a brûlé. Les feuilles et les flammes n'étaient pas visibles. Ô toi, ma grande étoile noire, tu t'éloignes. Ton cercle n'est qu'un point, celui de mon domaine. Toi, ma vision, changée en aveugle, insensible, supprime les reflets, les échos du mensonge. Supprime mon remords de vivre. Annule les baisers que je reçois en vain. Ou bien, mon amour, nous dormions ensemble et nous avons ri au matin, ensemble, tout le temps qu'il nous fallait pour vivre, toute une éternité. Et plus je te voyais vivre à côté de moi, plus je te confondais avec l'aube et l'été. Dormir profond, rêver plus haut et s'éveiller l'un bien à l'autre. Telle est la loi de l'innocence. Et vivre plus haut que nos rêves, être pareil par la confiance, tel a été notre plaisir. Dans un monde toujours trop jeune d'un instant, pouvions-nous donc prévoir l'hiver ou notre mort, croire aux fossiles avant la fin du grand printemps? Raison. Nous étions deux à t'incarner, légère comme une joue, sous la rougeur du feu premier. Raison, nous étions libres, nous avons vaincu.